Giki ni kiharo kia Mamagina Waterfront tauni-ini ya Mombasa, kuria aikari a mwena wa gicua-ini na ageni kuma icigo-ini itiganite cia guku bururi-ini mekinyetie thiini wa monanio ma irio cia andu aria kihumo kiao ni mwena wa gicua-ini, monanio maria matafanitio mbere ya gukunguira muthi wa ugendi thii yothe muthenya wa Jumatatu. We want to help them. They may not have the resources to bounce back properly into business. So we, the county government through the Department of Tourism, actually set this up to help them showcase their wares. Matanya manene ma monanio maya maria mahariririo ni thirikari ya kaunti ya Mombasa thiini wa unyitaniri na anyiti itemi thiini wa ruhonge rwa ugendi mari kwarahura ugendi wa bururi kwetukira monanio ma unduire ma andu wa gicua-ini. Fursa adhimu kwamba tumeweza vile kuweza kuonesha baadhi ya tajriba ama uzoefu wetu katika mapishi. Hili ni jambo zuri kwa sababu likiendelea sisi pia tutajitafutia mradi wa kupatia riziki. Arugi a irio mithemba mwanya mwanya makirutaniria gutigirira irio ni ciahariririo kurugwo na kwihurwo na ubaciriri mukinyaniru. Na aria megwikinyetie thiini wa monanio maya matinetigithia cama wa irio mithemba mwanya mwanya iria ikuhariririo ni andu aria kihumo kiao ni uthweri-ini na warafu-ini na maikaraga mwena uyu wa gicua-ini. It has been a wonderful experience kwa sababu at least tumepata nafasi ya kuonja different cuisines, kina shawarma and all that. I think it's a very good thing to experience culture ya watu wa Mombasa. Na kuona ruhonge rwa ugendi ni rumwe rwa honge iria ithiete na mbere na kuhutio na njira nene ni utheremu wa murimu wa COVID-19, anyiti itemi thiini wa ruhonge ruru mwena wa gicua-ini makionania mwihoko wa kugacira na kuriuka kwa ugendi mwena uyu. Ihimbirie monanio ta maya thiini wa kaunti itiganite. Riu anyiti itemi thiini wa sekta ya ugendi mwena wa gicua-ini mari na mwihoko monanio maya ni mekunyita itemi rinene hari kwarahura ugendi wa bururi. Handu-ini ha Kameme TV kuma gicua-ini kaunti ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu.